สภาพสังขารอยู่ในวัยเสื่อมระบบการใช้ประโยชน์มันก็บ่สะดวกเอาละถึงเป็นมนุษย์สดแสนดีมีโอกาสมีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งพ้องขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรองยึดคันลองความเป็นธรรมนำจิตใจสัจธรรมของชีวิตคิดดูกันบ้างเถิด เมื่อมีเกิดก็ต้องแกะแหนแล้วใช่ไหมนี่ไม่พ้นก็ต้องป่วยไข้ทั้งกายใจจะแก้ไขกันอย่างไรให้ทุกข์คลายโรคทางกายก็มีหมอมียารักษาโรคถึกโรคเหตุผลดลโรคหายแต่ว่าโรคทางใจนั้นไปก้มล้มก้มบันตายจะมาละลายก็รู้จักใช้โอสถธรรมขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงรัตติการเวลาพบค่ำพระอาทิตย์หัสดงความมืดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่สภาพบรรยากาศก็มีส่วนปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบเรียกว่าธรรมชาติในเวลาอย่างนี้เหมาะสมกับการกลับมาปรารภเจริญสมณธรรมเรียกว่าเพื่อให้เกิดความรู้สึกเข้าใจถูกต้องแจ่มแจ้งในส่วนที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัจธรรมอดีตมันก็ล่วงไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงเราก็ควรที่จะมาอยู่ในรูปแบบเรียกว่าอยู่อย่างผู้รู้อยู่อย่างผู้ตื่นอยู่อย่างผู้มีธรรมจะเรียกว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อการรู้เห็นก็ได้เราก็มักพูดกันในหลักการว่าโพธิปักขิยธรรมเรียกว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้เราก็ให้ข้อมูลในรูปแบบว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็อยู่ในรูปแบบของคุณความดีของคุณธรรมของโพธิปักขิยธรรมนี่เองหรือบางครั้งบางคราบุพอาจารย์ท่านก็เรียกว่าโมกขธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นก็ไม่ใช่อะไรอื่นไกล
ก็เป็นส่วนที่มันมีอยู่กับทุกรูปทุกนามทุกชีวิตมีสภาพส่วนประกอบเหล่านี้ก็ต้องให้ความรู้สึกกันบ้างว่าส่วนประกอบที่มันมีอยู่ในพื้นที่ท่านเรียกว่าธรรมที่มีอุปกรมากเป็นสัญชาตญาณที่ธรรมชาติเขาให้มาเมื่อธรรมชาติเขาให้มาเราก็ต้องมีส่วนให้การสนับสนุนคือส่งเสริมนั่นเองเหมือนกับพระพุทธองค์ได้มีส่วนรับรู้รับทราบเกี่ยวกับสัจธรรมของชีวิตเราก็เรียกในหลักการว่าเทวทูตหรือเทวธรรมผู้ให้ข้อมูลผู้ให้ข้อมูลอย่างประเสริฐก็พอที่จะนึกออกได้ว่าท่านได้มีส่วนได้สัมผัสกับส่วนประกอบเหล่านี้แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมันก็มีส่วนประกอบฉะนั้นเราก็มามีส่วนกำหนดดูกันบ้างว่าเทวทูตดังที่ได้กล่าวมานั้นก็พอที่จะเห็นได้การเวลาผ่านไปความเสื่อมโทรมอันเป็นส่วนหนึ่งของสัจธรรมของธรรมชาตินั้นมันก็ให้ข้อมูลเราก็เรียกว่าความแก่ทำนองนี้ความแก่เราก็ไม่ปรารถนาบอกว่ามันมีส่วนไม่สะดวกให้เกิดความรู้สึกในรูปแบบเรียกว่าไม่ยินดีไม่พอใจก็ต้องนึกดูถ้าเรานึกดูว่าจะช่างเถอะมันก็ชอบคนเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเขาทำหน้าที่แล้วก็เอามามีส่วนกำหนดเพื่อเป็นการเตือนตัวเองว่าพื้นที่นี่สถานที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะต้องมีส่วนอยู่ได้ตลอดกาลมันมีส่วนเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นเราก็เอามากำหนดดูเป็นส่วนให้เราจะต้องนึกต้องคิดเมื่อเห็นสภาพอย่างนี้ก็คงจะเห็นสภาพว่าในที่สุดมันก็เสื่อมสลายมันก็หมดวาระถ้ามองในแง่หนึ่งไม่มีอะไรที่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาและก็ไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละสิ่งทั้งปวงไปเพื่อการลดอันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกของความหลงเพราะความหลงนั้นถือว่ามันเป็นอุปสรรคเราก็มามีส่วนลดลงบ้างลดในรูปแบบคลายความกำหนัดย้อมใจในหลักการท่านจึงสอนให้เราเอามาเป็นอารมณ์เรียกว่าอารมณ์ให้เกิดความรู้สึกของการกำหนดรู้ท
รมที่มีอุปการะมากเรียกว่าสติก็ว่าได้ว่าผู้รู้ก็ว่าได้เอามากำหนดด้านภายนอกด้านวัตถุว่าโลกใบนี้สังขารชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมันมีส่วนหมดวาระมีส่วนหมดโปรแกรมเสื่อมสลายอันตรธานหมดวาระไปแล้วก็มามีส่วนกำหนดวางลงบ้างว่าเห็นเป็นแต่สักว่าธรรมคือธรรมชาตินั่นเองอันนี้ก็เป็นส่วนของด้านที่มันเป็นส่วนของวัตถุวัตถุมันมีลักษณะอย่างนี้ทีนี้ด้านนามธรรมด้านความรู้สึกที่เรามักพูดกันว่าโลกอิทธารมณ์ความพอใจอนิทธารมณ์ความไม่พอใจจะว่าความสุขก็ได้จะว่าความทุกข์ก็ได้เพราะความสุขมันเป็นส่วนหนึ่งของความเพลิดเพลินความเพลิดเพลินมันมีส่วนผูกพันเมื่อมันมีส่วนผูกพันมันก็จองจำลึงลัดให้เกิดความรู้สึกหลุ่มหลงเราก็มามีส่วนของการกำหนดดูส่วนนี้กันบ้างความรู้สึกยินดีหรือความรู้สึกพอใจมันเป็นธรรมารมณ์ธรรมารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันมีส่วนเปลี่ยนแปลงได้เรามีสติกำหนดดูโลกใบนี้กำหนดดูอารมณ์อันนี้ในหลักการท่านให้ข้อมูลว่าเอทะปฏิทิมังโลกังจิตตังละสะละทุปมังยัตถะพาลาวิสีทันตินติสังโฆวิชานตังท่านก็บอกว่าเราทั้งหลายจงมาดูโลกอันนี้ถ้าดูด้วยความเพลิดเพลินก็ดูน่าปรารถนาน่ายินดีถ้าดูด้วยความรู้สึกไม่เพลิดเพลินก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าไร้สาระไม่น่าปรารถนาจะเห็นความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเวทนาขันธ์เรียกว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ดับไปไม่มีความรู้สึกคงทนถาวรตั้งสติกำหนดวางภาษาจะเรียกว่าปงหรือเสียสละคำว่าเสียสละก็คือวางคือปงนั่นเองวางจากความยินดีถึงจะมันมีลักษณะยินดีเราก็วางลงอย่าไปมีส่วนอุปทานผูกพันยึดถือปรับตัวให้มันได้ถ้าเรามีส่วนของการปรับตัวได้เราจะไม่ถูกลึงลัดเราจะไม่ถูกผูกมัดด้วยอำนาจของความหลงผิดมิจฉาทิฏฐิอกุศลอารมณ์ของบาปธรรมเหล่านี้เพราะความสุขความทุกข์นั้นมันเป็นที่เกิดของกามภพกามภูมิเหมือนเราสวดสาธยายกันในหลักการว่าภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตตวา
เราต้องกำหนดดูพระพุทธองค์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วนประกอบเหล่านี้ในเวลาพบค่ำเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาอารมณ์ที่มันมีส่วนเกิดขึ้นมันก็มีส่วนปรุงแต่งไปถึงกับเกิดความรู้สึกในลักษณะเรียกว่าลืมตนลืมตัวได้อันนี้ก็คล้ายๆกันความพอใจมันก่อให้เกิดความอยากความอยากท่านเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพล่องเหมือนกับไฟที่มันมีส่วนไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักอิ่มด้วยเชื้อความอยากมันไม่มีตัวไม่มีตนแต่มันเป็นอาการที่จะก่อให้เกิดความรู้สึกในทางเรียกว่ามีความทุกข์ได้ท่านจึงมักพูดกันในรูปแบบว่าตัณหาทำนองนี้กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาความอยากความพล่องมันเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ความทุกข์ทางกายเราก็เรียกว่ากายิกทุกข์แต่ถ้าเป็นความทุกข์ทางใจท่านก็เรียกว่าเจตสิกทุกข์ทำนองนี้แต่ท่านจะเน้นเรื่องความทุกข์ทางใจทุกข์ทางกายเป็นเรื่องธรรมชาติเช่นความแก่จะเป็นความทุกข์ทางกายความเจ็บระบบความรู้สึกทางกายความทุกข์ทางใจอันเป็นส่วนประกอบของความพล่องท่านให้กำหนดดูกำหนดรู้เราทั้งหลายก็คงได้ยินได้ฟังกันอยู่บ้างในหลักการท่านว่าเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เมื่อรู้ก็ต้องรู้จักวางรู้จักปลงรู้จักสลัดคืนอย่าไปมีส่วนสำคัญอย่าไปมีส่วนผูกพันด้วยอำนาจของความหลงรู้จักวางรู้จักปลงว่าทุกข์มันเกิดมันก็เป็นอาการแต่เราไม่ให้ความรู้สึกสนับสนุนว่าถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติถ้ามันมีสุขมันมีทุกข์มันก็เป็นมีส่วนเปลี่ยนแปลงได้มันมีส่วนเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรเพราะเรามีพละมีกำลังพอเหมือนกับน้ำหนักนี่แหละของมันหนักเพราะกำลังของเราไม่พร้อมของมันมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกไม่สะดวกเพราะเรายังไม่สมบูรณ์ด้วยความรู้มันก็เลยมีอาการอย่างนี้ฉะนั้นท่านจึงให้มีสติเป็นหลักจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะคบจะฉันจะอยู่ในอริยบทไหนให้กำหนดดูกายดูใจภาษาหนึ่งก็พูดอย่างนั้นการปฏิบัติคือมาดูกายดูใจภาษาก็เรียกว่ารูปกับนามมันมีความสัมพันธ์กันอยู่อย่างนี้รูปกับนามกายกับใจ
มีสติกำหนดใจเป็นส่วนหนึ่งของสังคตธรรมเรียกว่ามันมีส่วนปรุงแต่งปรุงให้ชอบก็ได้ปรุงให้พอใจก็ได้ปรุงให้ไม่ชอบไม่พอใจก็ได้ทำนองนี้ถ้าพอใจท่านก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกเหมือนกันภาษาก็เรียกว่าจิตเหมือนจิตที่มันมีส่วนของความรู้สึกมีน้ำใจน้ำใจที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อแสดงออกถึงความเป็นผู้มีน้ำเมตตาธรรมคือเป็นธรรมค่ำจุลโลกแต่ถ้าตรงกันข้ามเรียกว่าความไม่พอใจมันก็ปรุงไปอีกในรูปแบบหนึ่งเมื่อไม่พอใจมันก็มีส่วนเกิดความรู้สึกอิจฉาพยาบาทถึงกับอาฆาตจองล้างจองผลาญทำลายอันนี้มันเป็นลักษณะของความรู้สึกภาษาท่านเรียกว่าอาการของความรู้สึกประเภทอย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตสัมปยุตด้วยกุศลอกุศลก็พอที่จะเข้าใจกันได้เช่นมันประกอบไปด้วยความดีที่มันมีส่วนประกอบกับมีน้ำจิตน้ำใจมันก็เป็นส่วนหนึ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ดีเรียกว่าอกุศลจิตที่เรามักจะได้ฟังกันบ่อยๆมักจะมีส่วนได้รับได้ฟังกันเวลามีกิจกรรมเกี่ยวกับชาปนกิจบ้างมักจะเอาส่วนประกอบเหล่านี้มาสาธยายเรียกว่ามาสวดทำนองนี้เรียกส่วนว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาจิตของคนเรามันมีส่วนประกอบด้วยกุศลก็เรียกว่ากุศลจิตถ้าจิตที่มันประกอบไปด้วยอกุศลก็เรียกว่าอกุศลจิตแต่มันก็มีลักษณะแตกต่างกันเช่นอกุศลจิตที่เล่าร้อนอารมณ์ที่ขุ่นเคืองและก็มีความรู้สึกที่เศร้าหมองทำนองนี้จิตเศร้าหมองอารมณ์ขุ่นเคืองมันก่อให้เกิดความรู้สึกในทางวิตกกังวลอยู่ในรูปแบบเรียกว่ามีความไม่เป็นอิสระก็ต้องนึกต้องคิดนี้เอากำหนดดูจิตมันมีอาการอย่างนี้แต่ถ้าเราจะวางก็อย่าไปสนใจอะไรมากมันจะเป็นกุศลหรืออกุศลวางลงให้มันได้เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคตธรรมเรียกว่ามันปรุงมันแต่งแต่เราไม่สนใจเหมือนไฟเราไม่เติมเชื้อมันก็ค่อยหมดสภาพถ้ามันหมดสภาพเราก็บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงนี่อันนี้ก็คล้ายๆกันจิตมันหมดสภาพของความขุ่นเคืองและหมดสภาพของอารมณ์ที่เศร้าหมองมันก็มีลักษณะสงัดภาษาเรียกว่าสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายมันก็เหมือนกันมันสะอาดนั่นแหละเหมือนน้ำสะอาดมันก็ไม่มีภัย มันก็ไม่มีอันตราย
ดังนั้นการปฏิบัติท่านจึงสอนให้เรารู้จักเอาส่วนประกอบเหล่านี้มาใช้กันบ้างภาษาท่านเรียกว่าปรงสังขารคำว่าสังขารสังคตะแปลว่าปรุงแต่งเรารู้จักวางรู้จักปรงเหมือนเรามีส่วนกับการประกอบกับการดำเนินชีวิตถึงเวลาที่เราจะต้องมีส่วนให้การสนับสนุนเราก็วางภาระเราก็ปรงภาระเราก็มามีส่วนคลายพักผ่อนอันนี้ก็คล้ายๆกันแล้วก็วางลงบ้างปรงลงบ้างอย่าไปสนใจเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่ากิเลสธรรมานภาษาพระจะเรียกว่าอุปสรรคกิเลสธรรมานไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีรูปไม่มีร่างแต่ว่ามันมีส่วนอย่างนี้เรามามีสติกำหนดดูแล้วก็วางรู้จักปรงถ้ามันมีส่วนปรงลงได้มันก็มีความรู้สึกมีความสงัดเหมือนกับเราปรงระบบภายนอกระบบด้านวัตถุว่ารูปขันธ์ไม่ใช่ของมีส่วนคงทนถาวรมีส่วนหมดสภาพเพราะมันเป็นส่วนของธรรมชาติเขาทำหน้าที่แล้วก็วางไม่ใช่เราแล้วก็วางไม่ใช่ของเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมมันก็กลายเป็นเรียกว่ากายวิเวกสงัดจากอุปทานความผูกพันสำคัญยึดถือมันก็เป็นพละมันก็เป็นกำลังภาษาเรียกว่าสมาธิก็ได้คือมีส่วนวางปรงทำนองนี้อันนี้ก็คล้ายๆกันนั้นผู้ปฏิบัติไม่ต้องไปดูที่อื่นหรอกดูที่พื้นที่ของเรานั้นให้มันอย่าไปมีส่วนกังวลอย่างอื่นให้ดูให้มันแจ่มแจ้งดูให้มันมีส่วนชัดถ้าดูท่านเรียกว่าวิปัสสนาวิก็หมายถึงรู้ปัสสนาก็เห็นตามความเป็นจริงทำนองนี้มันก็จะสงัดแล้วจากความรู้สึกของการมีส่วนเรียกว่าสังขารการปรุงแต่งสงัดมันก็สงบอารมณ์มันก็พลอยสบายไปด้วยเหมือนกับว่าเราอยู่ในพื้นที่โล่งอยู่ในพื้นที่ไม่มีความรู้สึกมีอุปสรรคเหมือนกับว่ามันมีความสุขทำนองนี้ความสุขเพราะมันมีความสงัดฉะนั้นความสุขเหล่านี้ท่านจึงเรียกว่านัตถิสันติพลังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนเราก็มามีส่วนอยู่กันในรูปแบบมีผู้รู้นี่แหละเรียกว่ามีพุทธะมีพุทโธเหมือนกับท่านให้ข้อมูลในรูปแบบว่ามีสติกำหนดดูลมหายใจก็พูดอย่างนั้นลมหายใจมันเป็นขบวนการอันเป็นส่วนหนึ่งของด้านรูปขันธ์รูปขันธ์อวัยวะส่วนประกอบต่างๆยังทำหน้าที่มันก็ยังมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้ามันก็มีส่วนบำรุงลมหายใจออกก็มันก็มีส่วนถ่ายเทบำรุงเอาอะไรไปมีส่วนบำรุงก็พอที่จะรู้จักได้เพราะในชั้นบรรยากาศนั้นมันมีส่วนมีคุณกับด้านรูปขันธ์ก็พอเห็นได้
อันนี้เอาจุดนี้เป็นส่วนไม่ให้พะวงเรื่องอดีตไม่ให้พะวงเรื่องอนาคตมากำหนดดูเห็นแต่สักว่าทำคือธรรมชาติปรับตัววางตัวอยู่ในรูปแบบเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่ให้ความเป็นอิสระแล้วก็ทำกันอย่างนี้เราจะเห็นคุณค่าอันเป็นส่วนหนึ่งของจิตสงบอารมณ์สบายเราคลายความร้อนถอนความเมายังเราให้เราอยู่ในสังคมอย่างเรียกว่ามีส่วนของความสุขทำนองนี้มันเป็นความดีมันเป็นสุขโตภาษาได้เรียกว่าอยู่ในอริยบทไหนก็มีความสุขมันก็ไปอย่างนี้อันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดฉะนั้นในฐานะว่าเราเป็นผู้เดินตามรอยของบุพาจารย์ตามรอยของพระยุคลบาทเราก็ต้องรู้จักในการทำหน้าที่อย่าให้เกิดความรู้สึกหลงหลงถือว่าเราได้หลักการเราก็ตั้งจิตตั้งใจทำความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ภาษาท่านเรียกว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้ก็อาศัยความภาคเพียรคำว่าภาคเพียรนี่มันเป็นนิสัยมันเป็นส่วนประกอบเป็นปัจจัยเอื้ออำนวยมันก็เลยไม่ได้มีอะไรเก็บกดแข่งเคียดไม่มีอะไรที่จะต้องบังคับมันไปได้อย่างเป็นอิสระก็อาศัยความเป็นผู้มีนิสัยอย่างนี้ฉะนั้นในโอกาสที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเวลาผ่านไปชีวิตเหมือนกับหยดน้ำค้างชีวิตก็เหมือนกับสุนัขไล่เนื้อหยดน้ำค้างการเวลาผ่านไปหยดน้ำค้างถูกสัมผัสด้วยลมบ้างแสงพระอาทิตย์บ้างมันก็กลายเป็นอระเหยหมดสภาพไปชีวิตสังขารด้านรูปขันธ์การเวลาผ่านไปมันก็ทำหน้าที่เหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นส่วนให้ข้อมูลอย่างนี้เราจะได้เห็นว่าอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่เรียกว่าเห็นความจริงของชีวิตภาษาหลักการท่านเรียกว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราทำนองนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจมันไม่ได้อยู่ที่อื่นอยู่ในพื้นที่ของเรานั่นแหละฉะนั้นในโอกาสว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของผู้มีส่วนก็ต้องรู้จักคุณค่าส่วนประกอบเหล่านี้แล้วก็มามีส่วนฝึกฝนอบรมบ่มเพาะในที่สุดมันก็ได้อุปนิสัยได้อินทรีย์ได้สิ่งที่มันเป็นพละเป็นกำลังมันก็จะได้เกิดประโยชน์และก็เห็นคุณค่าอันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกของธรรมอันยิ่งของมนุษย์ก็ที่เป็นสิ่งที่ดีที่งามฉะนั้นในโอกาสวันนี้ก็ให้ข้อคิดมาในลักษณะอย่างนี้ก็เอาไปไขควรไต่ตองกันแล้วก็จะได้รู้จักวิธีในการปรับตัวฉะนั้นจึงขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ขอการครับ ขอการครับ Being human is the best birth, and we have a good opportunity. Humans have wisdom and intelligence more than other animals. I beg all of you to reflect and contemplate. Hold on to the Dhamma to lead your mind and heart. Such a Dhamma, the truth of life, we should think about. When we are born, we must age. Are you sure yet about this? We can't escape the sickness of the body and mind. How can we overcome it so that suffering reduces? The bodily sickness, we have doctors and medicines to treat it. If we take the right medications, then we can cure the sickness. But the sickness of the heart, with dangers all around it, being anxious and worrying till death, it will lessen once we use the medicine of the Dhamma. May all the faithful laity here grow in blessings, grow in Dhamma, and grow in happiness. Now is night time, the sun has set, and darkness has come to this place. We can see it as being a change in the environment around us, which is just something going according to nature. But this time is an appropriate time to practice the Dhamma. And this is so that we can bring up these inner feelings of understanding clearly into the Dhamma, into the Satya Dhamma, the truth. The past has already gone. The future is yet to come. So we should be here now with this knowing one, the one who knows, the one who is awakened, the one who has Dhamma. This Dhamma is for the seeing into the truth. We call it the Bodhipakkhiyadhamma, the Dhammas that lead towards enlightenment. And so they give us some information for us to reflect on, that the enlightenment of the Buddha was under the Mahabodhi tree, and Bodhi is a word that's referring to a type of virtue, referring to the Dhamma. And this we can also call Mokkha Dhamma, which is liberation, or this practice is for the liberation of all suffering. So it's not to get something else, and it's not elsewhere, but the practice is right here within our body and mind, or what we call Rupa and Nama. So in our life we have this, we have the material phenomena here and the mental phenomena. And so this is the place where then we need to practice and to bring up the Dhamma, which has a lot of value, a lot of benefit. And this is a type of quality that we can develop. It's something that nature has given us. And this is this mindfulness that we can develop. And so we need to develop and support, promote this mindfulness right here in this place of ours. The Buddha was one who knew the Satya Dhamma, the truth of life, and he taught this to us. And so we may have heard of the Devaduta or the Devadhammas, which is the divine messengers. And these messengers are giving us some excellent messages for us to contemplate and to know about it. And so we can experience these messengers
which we say are aging, sickness, and death. And so when it arises, then have we examined it? We should try to be aware of these divine messengers, because there's something that we're able to see. Just like we say, time passes by, the time passes by. There's just decay, and this is such a Dhamma, a truth of nature. And so this is giving us information in itself, which we name it aging. And it's something that we don't want. We don't want to get this, because we feel that if we have aging, then things won't be convenient, how we lead our life, and it's something we don't want to get, we don't really like. But we do have to reflect on it and contemplate it, because we can look at it as nature that's just doing its duty. So we establish our awareness on this in order to awaken or remind ourselves about that this place right here of ours, the body and the mind, it's not going to last forever or stay forever. It has change as its nature. So we should establish our mind in order to see this, think of it, see it that ultimately this state of ours will break apart. It will come to an end of its time. And so if we see it this way, then it's really nothing that we should try to aspire for, and that it really doesn't have a sense of self there. It's not really ours. It's something that we have to give it up. We have to throw it away. So this leads us to reduce the delusion in the heart, because this delusion or not knowing is an obstacle for us. And so we should try to give up this delusion somewhat. And if we can give up that delusion, then we're able to reduce our attachment to sensuality, to sensual pleasures and lust. So we can take up this body as an object for the mind, as a way that we establish our awareness on it and try to gain more understanding and awareness of it. And we do this through bringing up Dhamma, which is the Dhamma which has a lot of benefit or great benefit, which we call mindfulness, or we can call it the one who knows. So we can look even of material things outside of us, things in this world. They are something that are compounded up and they come together, but they're just one part of nature. And in the end, once it's reached its time that's given to it, you could say it's like being programmed in a way to have a certain time limit, and it will eventually break apart. So we try to be able to let go of this and do this through seeing it as just being Dhamma, which we say Dhamma is nature. So this is a part of a characteristic of material phenomena, that it goes this way. As for the Nama Dhamma, which is the mental phenomena like the mind, we can see the mind states arising. For instance, lobha, greed. So we can see that we have various mind states arising or mental objects arising. So we say there's a itta aramana, which is the feeling of delight, satisfaction, liking. We have the other side of anitta aramana, which is the dissatisfaction, the disliking, the aversion. Or we could just call it as being happiness and suffering. So if we look at happiness, we see that it's a part where it leads us to indulge in enjoyment of that thing. And so once we really enjoy in that pleasure, in that happiness, then we have
we've come under a certain sense of bondage because it's something that holds us and it deludes us. So we need to try to establish our awareness on it, see it, that this liking, this sort of satisfaction or sensual delight that's come up is simply a mental object that's arisen, and it's of the nature to change. So we establish and develop our mindfulness on this, seeing this as being something simply as a mind object, an aramana. And so there's a saying that if we see this world with the eye of sensual delight, liking, then we'll really crave and desire it. But if we see it without liking and desire, then we'll see it as being the world as something not valuable, as something that we don't try to grasp and obtain. Or we can say that this type of feeling of happiness that's arisen is an aggregate we call vedana, or feeling, a feeling tone that's arisen, but it's of the nature to arise, stay for a while and then pass away. It won't last forever. And so we have our mindfulness to be able to let these go, put them down as when they arise, and then we'll have a mind that will be empty of liking or desire. So if we have liking or satisfaction, pleasure arising, we try not to be attached with it. We try to improve and adjust our minds to be able to practice with it in this way. And then we won't be in bondage to it, or we won't be deluded in it, and it won't lead to wrong view, miccha ditthi. It won't lead to akusala, which is all the unskillful, unwholesome or bad states of mind, or demeritorious states of mind. Because this happiness and suffering that we experience that comes up as a feeling of ours is actually a place where we get born into. We get born into a state of sensuality or a realm of sensuality. So we need to establish our minds in order to see it and be aware of it. The Buddha saw it in this way. And so we see it as being simply a mind state that's arisen. When it arises, then it causes mental proliferation, or the mind sort of follows it. And this expresses itself as being like we forget ourselves. We've lost our true self. So this is what happens when we get caught into liking, sensual delight. We have this desire come up, and so we say that this desire is insatiable. We can never satisfy it. Just like if we have a fire can never have enough. It can never have enough fuel thrown on it. So the Buddha wanted us, but it's a state that doesn't have any self in it, and it's a state that if we hold on and attach to it, it will lead us to have suffering in the heart, or what we call a craving. So it's the same, the fire can be compared to this craving. So there's different types of craving of sensual delight or sensual pleasures, the craving of becoming, the craving of non-becoming or not to become. And these are all cravings that are a part of suffering. So we can see the suffering of the body, we say is
a type of suffering, and it has a relation to suffering in the mind. It can bring up suffering in the heart. So they wanted us to be able to look and overcome this suffering in the heart, because the suffering of the body is something that is normal. Just like we have pain, this is something normal in the body. But the suffering in the heart is something that we can say that if it arises, then it's because we are deficient in some way. So we need to be able to look at it and to know it. We have to see it and know it in order to let it go, in order to give it up. And if we're able to give up that suffering or that desire there, the cause of it, then we won't be in bondage, or we won't be bound up from this state that is under the power of delusion. So if we're able to let that go, then we will be free from suffering. So when it arises, then we should be aware of it, and we try to have nothing to do with it, and just see it as being something, as a part of nature that simply come out through causes and conditions. So it means that when we have mind states of pleasure or pain or suffering and happiness that arise in the mind, we're able to use that and to modify it or improve it in a way that we don't have this suffering in the heart. And the reason we aren't able to let it go is because our spiritual power may not be sufficient yet. It's just like when we think of a heavy item, it's only heavy because we don't have enough strength to lift it. And then so we feel in a state where we're not yet complete. If we compare this to the practice, it's like we're not yet complete with that quality of knowing or awareness. And so then we feel in this way that we haven't yet progressed all the way. So we need to establish mindfulness and develop mindfulness with all our postures, whether we're sitting, standing, walking, lying down, whether we're eating or going about our activities, whatever posture we're in, we try to do it all with mindfulness. We're able to see our body and mind. So this Dhamma practice is about seeing one's body and mind, or we call rupa and nama. And so the rupa and nama are also related together to each other. So we say that when we have certain sense experiences, then it can make our mind proliferate. It proliferates in the way that we may have liking arise, satisfaction, pleasure, or we may have disliking, displeasure arise in the mind. Just like when we have liking arise, when the mind's in a good state, we can say that it has the qualities of being friendly, considerate, has loving kindness there in the mind, which is like loving kindness is what looks after this world. But if it's the opposite state of that, then there's dissatisfaction, or it proliferates, it comes up from our sense experiences, then that we see it in another way, or we have another type of feeling of maybe being jealous, wanting to harm others, having anger, hatred, or revenge. So these are other types of mind states that can arise as well. And so we say that it's a mind that is related or coming from kusala, a good state of mind, or goodness, skillfulness,
or it's a mind state that comes from unwholesomeness or a bad mind state. And we can understand this somewhat. We see that that which is good, or that goodness, it has a certain sense of coming from good mind states. When we have unskillful mind states, then this is coming from akusala or unwholesome roots. And so this is something that the monks chant as well, chanting about kusala Dhamma in the funeral chants, which basically means a mind that is imbued with kusala, skillfulness, or a mind imbued with unskillfulness or unwholesomeness. And so their characteristics are different, and we do need to recognize it. And so we can see that when we have bad and unskillful states of mind, that the mind is in a hot state, it's very averse, it has a sense of being lowered and darkened. And this leads to us having all sorts of states of confusion, worry, and anxiety. So we need to think and establish our awareness on this, because we need to be able to put them down and let them go. Whenever they arise, whether good or bad, we try to put it down, because both the good and bad will lead us to proliferate the mind, to keep going on thinking and proliferating. So we practice in a way that we practice with fire, because if there's a fire and we don't add any fuel to it, then the fire will slowly subside and go out. This means that its state changes and it extinguishes itself because we don't add any fuel to it. So we need to practice in this way with our mind states that are unwholesome, or a darkened mind state, aversion. We need to not add fuel to it, not let it proliferate onwards with it, so that it can slowly go out, or we can let it go. If we can practice in this way, then this is a seclusion that we get from all unwholesome states. Or we can say that the mind is clean. It's similar to clean water, that clean water has benefit, and it doesn't have any harm and dangers to that clean water. So we have this body and mind, so we need to use it in a correct, appropriate way. When this proliferation arises, we know how to put it down, give some of it up. It's in a similar way to like when we go to work and do our duties, then we go home and we give up those duties, that work that we did previously, and we can rest at home. This is similar to how we have to abandon those states of mind, which we call kilesa mara, like a obstruction of the defilements, because they're obstructions to peacefulness. We try to develop our mindfulness to put it down, to see it that it doesn't have any self or any form there. Then we can gain this feeling of being secluded from it. We can contemplate the bodily form of ours, that it's unable to endure or to last. It's something that is of nature, just doing its duty. It's not really a me or a mine. It's simply a part of nature or a part of the Dhamma. If we can associate it with the body in this way, then we have
Kaya Viveka, which is the seclusion of the body. This is a freedom from being bounded by the body. And this is when we have a spiritual strength of mind, or we can call this samadhi or concentration that's arisen. So we need to look at this place of ours or this body of ours and see it clearly. And we can call this vipassana. So means to know. Passana means that we see it according to the truth. If we can see it according to the truth, then we gain seclusion. We gain seclusion from all these mind states of proliferation. The mind is at peace, or we can say that the mind is at ease. Or we can compare it to being in some place that we have no obstructions, that we live with happiness. This is like we say that happiness is like a mental seclusion. And that's why the Buddha said that there's no greater happiness than that of peace. And so this isn't something that's outside of us or very far away from us. It's simply right here that we need to practice developing this. And we practice developing this, the knower, the one who knows, or we can call it the Buddha or the inner Buddha or Buddho, the one who knows. So we need to have that mindfulness to see and to know it. We can look at the breath of ours and see that it's simply a process that's going according to nature. It does its duty. There's the in-breath and the out-breath. The in-breath supports the body. The out-breath sort of exhales and releases the sort of the bad stuff from the body. And so we should be able to know and to see this. When we can see this, then we are able to live or practice in a way where we don't have any worry about the past or worry about the future, and we can see things according to Dhamma, according to nature. We'll have a feeling of freedom, and then we'll be able to see the value of the mind that has peacefulness, the mind that is at ease. It will have reduced, lessened its intoxication with the world, and will be able to live in society with happiness. And this is something that we can say is sugato, or one who's gone well, one who's gone a good way, so that any posture that one's in, one will have happiness in every posture. So we should think about this and reflect on it. So we do our duty in regards to this practice of Dhamma. We give up those feelings of delusion in the heart because we've already received the fundamental teachings of the Buddha or the fundamental practice. And so we need to then put effort into doing it, into practicing it. When we do, then we'll be able to gain success with this practice. The Buddha said that we'll be able to overcome or free ourselves from suffering through our efforts. So this effort is a cause in order for us to promote all those good spiritual virtues, in order to be released from the control of delusion, or we can say we gain a freedom of the mind. Life is fleeting. We can compare it to a dewdrop on a leaf in the morning that will soon pass
whether it gets contacted with wind or the sun, soon it will be evaporated and gone. So we need to put effort into the practice. We see that this body of ours goes according to time, and time is passing by, it's passing by. So we have this information being given to us, and so we need to see this truth of life. If we see the Dhamma, then we'll see the Buddha. So this isn't somewhere else where we'll see the Dhamma. It's right here in our own place, in this body and mind, where we'll see the Dhamma or see the Buddha. So this is a good opportunity of ours, and so we should realize its value. We should train and develop ourselves, that ultimately we'll be able to have the spiritual character and spiritual power in order to understand the Dhamma and to gain the greatest benefit from the Dhamma, which is our potential as being a human being. So today, I've given you some advice, some information for you to think and reflect on, and then you can promote and develop it in your lives.